Thangthang niphai 21 arni Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department pen ketharli asai keklemdam arong Jilangso along an humri damsi kesung kachetongdang a-Karbi arat pen chingki chethan dam. Lasonsi kedamtang Thangthang niphai 17 arni Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum Disama havar Marat Longri ingnam keparlo along kedo Jilangso arat aphan hemrit ketharli asai dengponlo. Laso ajok hadak kedo rong thom a-Karbi arat atum kedo kethakji aphan kematha kesung asonsi dolo. Lapuson apor ahut KAWJF so-arlo asong atum humri damsi aning kepathe dam lapen bidi sori alam chethan chimum dam. Marat Longri along kedo kethak pu ajoksi hemrit tame pri nangkoklo. Puvoiphit sitame methang Karbi arat saide apotsi puthot along kaprek adim kedo kethak adim pi asonte mesenji puta KAWJF amaiphi Violet Beypi pen Karbi Anglong Autonomous Council keja kethe keding atum aphan rat apharman pen kachiningripi. Lason thakthaksi hadak arong asar atum tame kemesen lapen kethirthip adim Karbi Anglong kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang pen nangpi asonte mesenji. Athe laso ahavar along ningkan nerkep dothaklo. Lapen sai tame chotiki bom pensi dolo. Puvoiphit ta Marat Longri pu ajoksi aphong aphong ketharli asai nangklemlo. Lasi lason pulote nelitum asomar atum aphan kachelanaji aphan kesung dokokji lasi mesen pen kethirthip adim nangpivek tha pusi kesungdet arat atum pen CEM aphan chiningriponlo. Lasi non abangke itum Karbi akhei lo, itum akhei hijan abangke alanglitum abang nohok ta damthai abidi atonsi dolo. Bihek thek asomar pen chenglok, aklimang phar kadokave ta dopik. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen State, Central Gov aphan itum alanglitum pen kachiningripiji alam abangke lapulo. Alanglitum aphan nahok sitame phri jok plot adim ason adim thikpi pen, alangtum aphan adim thikpi pame pen terekpon asonte, kadokave alanglitum sitame aning samji, asap saver adim sitame lapen itum akhei hijan kachinghon athek ke, la cheplangji pusi nelitum abang mathapon. Lapulo rat pen nelitum chingki chingvailo, chingki chethanlo, lapen rat atum ta nangchedonlo, chingrilo. Lasi dak jongsi kedo longleveklo pulo tangte sorkar ahin pen ta arleng kethe hui atum nangjinsopon ra elong bak athai abangke nangthikpipon nangpo pusi neli ahin pen chiningri thu-iklo. News report, Karbi Anglong Live.